Tini khe bachama bo lerwi thangkha, hwnkhe ang bacha paikheno pisongno bo thangjak hinwi khanakha, pisong thangma saisi maliya ang, Jungki song thangpaikha para o. Ang khe tabuk se bachao. Koitao thangkha borok saimaliya, hwnkhe borokno bachakha hwnkhe no thangbaikha hinwi saimankha. Mairok chai paikha tabuk hwnkhe baisong hwnkhe to aok chao hwnkhe ang khai mai chao ang. Oi. Kaki song yang sok bai jokha. Oi, oi, oi. Ha? Oi. Buko. Chichi, tangna da no. Tangya khe tong di. Oi, oi. Bo bai henchi khanya ne tam bagwi. Henchi. Hello guys, hwnga de. Hello guys, hwnga de. Hey guys, tini phundo awan chahikha. Ni boyo hante. Ani baba bini bwthang pacha. Ha? Abo chen. Khorang kotor khe sadi. Jon habu bai thun tongo. Jon tabuk. Aja nai de un tong tha. Aja nani. Ani vlogger kwtal iko vlog khai tongo tabuk. Ani. Jotono ni phone kaham. Ang papa mira ba, ang pacha. Ang papa bibi na ban. Tamung kho. Biko tamo wngkha? Tam light khe riya sa? Tam light riya, jandala rok off khaijak sa. Light ri rwkha de. Wngkha. Buko sa, o dupa sa simi se lepa khubla sa. Kamla se doi phaiya, malik khai buko sa o lap sa se lepa khubla sa. Malik ba. Somjum jumu khaiye. Obo rok nokho kaphikjak no bagwi tamo orbo ton rwkha se. Ha? Ang juta soso kai thangkha ang kai hikhe tei. Sabo ri rw hwno sabo ri rw. Boro rinai sa. Koros ma rw sinai. Oro twrang kotor kotor khe biyang ri ri khe sa. Tam satung bo kok ya. O yak to gong ko khaya de ri khaya de. 10 teka rok manano. Bukhe tuku bai khe jotono dipor wngwi tongkha ba, hwnkhe ang khai tamjani selerwi tongkha, aswk satung tungmani bo mar wng tongkha. Hwnkhe satung to tungo kwchangmani ya abo kuno sori aram nangya hai wngwi tongkha, lumna naima hai, naima hai kisa. Hwnkhe bagwi tukuna muchungya hai wngwi tongkha, hai hinwi ang satung satung berai tongya waisa waisa. Nangkusong ayang obo thangwi phaikhe nangkusu lumwi tongo hinwi miya horo ma thuya po, popong lumlaimani. Hwnkhe haini hai kakini yang sok pai jokha tei ko. Bwswk agu kha bini samung hinwi naina phaimani. Pura pai bai kha. Tamo bwkha ordek ordek khe. Omo bo chokam nai rimya de. Twi tukui pai kha tabuk hwnkhe ang tukuya hwnwi mane ekdom seleui tukunani selamani mar wngwi tongmani hwnkhe hai phano tukui pai kha tukunani ler kha tini belai kheno tak bajiui tongo 3:30. Hwnkhe kisa wngkha rok phulwi yakunwi thanda wngwi tongra kha tabuk, hwnkhe kisa rest khaina gana. Mwktwi phaima hai bo wngo, hai phano sal bara bo thuna muchungya hai bo wngo. Hwnkhe mama khai komla rok chaui yakunwi bo khe thui tongo tabuk. Sanja kaham dol rok, tingko sarikni je mwktwi thangmani, obo Video khaijak ya wngwi tongkha, hwnkhe tabuk ste video se wng tongjakkha, ang kona hadi yang ano jalari tongkha jogo phai. Hey you guys, Kaham khe sadi. Kaham khe kok sadi. Nini bo kochor wng se bo. Hello guys, hindi ba? Kok sadi teisa. Hello guys. Baite jabo dia, dona jabo, erpore phone dibo amar bapate. Erpore? Erpore amra shopping korte jabo. Erpore? Wine te jabo paide. Erpore? Shopping korte jabo. Erpore? Semia. Ai বিনোদন যাচ্ছি। বাইরে তো আমার মধ্যে আছে বিনোদন তো আমরা এটা হয়ে গেছি। কই যাবে? বিনাপানি। Mairok chai paikha tabuk hinkhe chwng tak bajwi tongo 8:30, hinkhe tini datin mai chakha. Mui to diporokni mui no tongo, hinkhe tak horo tomato mosdeng simi no khlaikha chwng, thalik bo bubar elengsa bajar rok tongmani obo bai chalaikha. Hinkhe nana khe dud bai se chaisio mui bwtwi kwrwi hinwi, wngkha nana sok baikha tini seba o thangmani, bo ang diporni khe thui tongphuru o sok paikha tini ang diporno thuwi nai, video rok aswk kaham khe khaimaya wngwi thangjakkha. Hinkhe chabai yakwi jotono nogo habwi laikha, hinkhe ang khe tongkho tabuk mamani bagwi ready khlai tongo. Mamani bagwi eko ama kaisa seri nakha. Hinkhe yango hinkhe wngko mangso hontaliwi tongo. Tabuk khamwi se tongkha eko. Video khai tongkha ni je khamwi sakha. Hinkhe obo tini songlailiya chwng khwna songchinai hinwi tini hontali narwkha ta fridge o haino ton hinkhe mwnamwi thangano hinwi nai mai chai paiya koini tabuk hontaliwi kwlangwi thana naio ang. Yakrok subaikha tabuk khe doga berebliya soi simi risinai tamo bagwi hinkhe mathiya berwi tongna phaijak sinaro. Wngkha bo seba berai chai phaikha. Current chakya bo. Bini amtwi o hwnkhe ekdom thaske berai. Ani mama ni mwkhang kisa phunugwi rwgwna nongno iko ekdom mar khe sajokjak bo aming hai khe. Naigre naigre mama. Hello guys, hingare do. Hai. Tangkhe phunuk tongkhe. Do phunuk gade ni mwkhang kisa. Ni mwkhang khe phunuk gade. O ayang side ni phunuk la. Ma sabo. Ha? Ma. Bobo. Sabo. Jespa nwng thu kisa phunuk gadi. Vlog khayo. Nwng vlog khai gadi po.